Ndikutheka tu simunamudziwebe mkazi wanu. Kodi mmazitenga kuti mkazi wanu mumudziwa 100%. Bwanji lero ndikudabwitseni ndikudzidzimuseni pokuwuzani kunena kuti inutu simumamudziwa bwinobwino mkazi wanuyo. Ndifa yake mmamuona ngati ndovuta, amakonda kungolalata, mwina mukuganiza zomusiya. Lero tikambirane njira 8 zimene zikuthandizeni kuti mumudziwisise bwino mkazi wanuyo. Njira yoyambirira, when she talks a lot. Iyi ndi nkhani yayikulu. Mkazi uja amangoyankhula amwene ndi wailesi ndi zodiac. So chimachitika nchiyani akakhala kuti akumangoyankhula kwambiri. So kuti ni nthawi zonse zimene amakhala zonena kuti iyeyu ndiye akungodandaula, akupanga complain or akupanga nag. She's always nagging. Zizungu zimene azibombo amayankhula. Nkhani zina zimangokhala kunena kuti mzimayiyo akuyesesa kuti apange connect ndi inuyo. Inuyo simukumpasa attention. So she's trying to connect herself to you. So kuyankhula kuja nthawi zina kwa azimayi imakhala njira yopangira share zimene iwo akuganiza kwa inuyo. Komano zankhala kuti vuto ndi inuyo simmafuna kuti muzimvere zinthu zija. Chinthu cha number 2, when she repeats the same issue. Akhala kuti akungobwiriza vuto lomwelo olo chinthu chomwecho akungobwereza. So nthawi zina sukuti zimakhala zikutanthauza nena kuti mkaziyo akufuna kuti mukangane ndi inuyo ayi. Nthawi zina zimangokhala nena kuti iyeyo akupanga seek reassurance, akufuna reassurance. Inuyo mumpange reassure kuti mmamukonda. Mumpange reassure kuti you always care. Ndi zimene mkazi nthawi zina amangofuna azilandire kuchokera kwa inuyo. So amangokhala nthawi zina akufunisisa kuti inuyo mumumvesese pa chinthu china chake or mwina mumuthandizire kumpezesa solution. Chifukwa chimene mungadziwe nthawi zina ma unresolved feelings ati ndi amene amapangitsa kuti chinthu chizingobwerezedwa inuyo mwina simukupanga resolve vuto lakelo ndiye lidziweni mukalipanga address muona kuti vuto limenelo silibwerezedwanso. Chinthu cha number 3, when she becomes emotional. Azimayi ambiri tu amakhala emotional. So nthawi zambiri sikuti nthawi ngati imeneyi zikutanthauza nena kuti mzimayiyo ndiye kuti ndi ofowoka ayi. Nthawi zambiri zimangokhala kunena kuti mmenemo ndi mmene mzimayi amapangira process my experiences. And mukena mwadziwisise kwambiri azimayi kunena kuti iwo zinthu zawo zambiri amagwiritsa ntchito my emotions. Pomwe azibambo zinthu zawo zambiri amagwiritsa ntchito logic. So those are two different things. Mukazimvesesa bwinobwino mkazi wanu ujaso azakhala osavuta kumumvesesa. So zimafunikira ndi kumvesesa musanayambe kupanga fix everything. Azimayi they prefer kuti muzingowamvesera akambe nkhani zawonzo mwangowamvesera mpaka namalize. Osati wangoyamba mwamudula kale. Azimayi zonse zimagwira mukatero. Chinthu cha number 4, when she wants your time. Akhala kuti mzimayiyo akufuna nthawi yanu. So nthawi zina sikuti imangokhala activity ya nthawi yokhayo ayi. Nthawi zina zimakhala kunena kuti she simply wants to feel valued and important. Amangokhala kuti iyeyo akufuna amve kuti inuyo mmamukonda, mmampanga value, kuti iyeyo ndofunikira kwa inuyo. Komanso nthawi zina presence yanuyo imatanthauza zinthu zambiri kwa iyeyo kusiyanaso mwina ndi mphaso zodula zimene mungathe kumugulira. Tupachamanena kuti si jacuzzi, si nyumba yako, komano ndikufuna chani? Ndikufuna chikondi chako. So chikondi ndi chimene or presence time yanu ndi chimene nthawi zina chimatanthauza chachikulu kwambiri kusiyana ndi kumugulira ndege mkaziyo. Chinthu cha number 5, when she notices small things. Tizinthu ting'ono. So mukena mudziwe kunena kuti mkazi nthawi zonse amapanga pay attention to detail ina iliyonse. Mawu anu amene niyo mukuyankhula, ma actions anu amene niyo mukuonetsa, kena kali konse kakusintha ka behavior yanu. Tizinthu ting'ono kwambiri kwa mkazi timatanthauzaso zinthu zazikulu. So nthawi zina amatha kungokuonani mmene niyo mwawerukirira kuntchito mwina yeye ndikuyamba kudandaula. So mukena mudziwe kunena kuti mkazi amapanga notice kwambiri tizinthu ting'ono kwa inuyo. Chinthu cha number 6, when she seeks reassurance. Mkazi ngati akufuna reassurance kuchokera kwa inuyo. So si nthawi zonse zimene zimatanthauza nena kuti iyeyo ndiye kuti alibe confidence yayi. Kuti awaso ndiye amakhala ngati kuti samazidalira paokha. Nthawi zina zimakhala kuti iyeyo afuna adziwe kwa inuyo kuti mmamukonda, komanso mmamuyamikira zintchito zabwino zimene iye amakugwirirani, komanso iyeyo afuna angomva kuti ali secure mu relationship iyo. Then ifo yake nthawi zambiri muzamuona mzimayi akufuna reassurance kuchokera kwa mwamuna wake. Chinthu cha number 7, when she is quiet. Kodi mzimayi nayenso amatha kungokhala chete ngati mmene zibambo makondera kupanga. So chimakhala chani? So musangoganizira kunena kuti ndiye kuti pamene wakhala chete ndiye kuti chilichonse chili bwino kwa iyeyo ayi. Nthawi zina kukhala chete kuja imakhala njira imodzi yoti iyeyo wasweka mtima, ali hurt or wakhumudwa, kaya mwina watopa or akudikirira china chake kwa inuyo or akudikirirani inuyo kuti mupange notice kuti mzimayiyo wakhala chete. So nthawi zina kungoyambisa kucheza ka gentle conversation kena kake zimatha kupanga a difference.
chinthu cha number 8 chomwe chili chomalizira chimene chingakuthandizireni kuti mumudziwitsitse mkazi wanu when she corrects you. Mzimayiyo akakhala kuti akukukhonzani inuyo. So nthawi zambiri mzimayi akamakukhonzani sikuti ndiye kuti iyeyo sakukulemekezani ayi, komano nthawi zina amakhala kuti akungoyesesanso naye mbali yake kuti apange improve relationship imeneyoyo, or mwinanso akungoyesesa kuti apange express a concern. So nthawi zina zimafunikira inuyo mupange focus pa message chabeyo, uthenga chabe before reacting. Malo moti mupange react to the tone ya mkaziyo, inuyo mungotenga uthengawo chabe kaye. Final thought mu video imeneyi, musanayankhule kaye kuti mzimayi wangayu or mkazi wangayu ndi wovuta, samandimvetsa or ineyo sinimamumvetsa. Nthawi zina zimafunika kuzifunsa kuti kodi ndatenga nthawi yokwanira kumvesesa iyeyu ma feelings ake kapena zimene iyeyo akufuna zokhumba zake, komanso ndamumvesesa iyeyu njira imene amapangira express chikondi chake. Chifukwa mavuto ambiri m'mabanjamo sikuti amabwera chifukwa chakusowa kwa chikondi ayi, komano mavuto ambiri amabwera chifukwa chakusowekera kumumvesesa wa chikondi wathu. Ndiye ndichikhulupirira kuti video ya lero yakuthandizirani kuti kuchokera pano mumumveseseni kuti kodi mkazi wanu amapangiranji zimene iyeyo amapangazo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.